Fısıltı Ormanı. Bir zamanlar yemyeşil ağaçlarla kaplı, kuş cıvıltılarının hiç eksik olmadığı mis kokulu bir orman vardı. Bu ormanın adı Fısıltı Ormanı'ydı. Çünkü rüzgar estiğinde ağaçlar birbirlerine sırlar fısıldar gibi sesler çıkarırdı. Bu ormanın kıyısında Minik adında meraklı bir tavşan yaşardı. Minik'in en sevdiği şey yeni yerler keşfetmekti. Ama annesi ona hep şunu söylerdi: ormanın derinliklerine tek başına gitme. Çünkü orası gizemlerle, sırlarla doludur. Bir gün Minik ağaçların arasından gelen tuhaf bir ışık fark etti. Bu ışık daha önce hiç görmediği kadar parlak ve çekiciydi. İçinden bir ses "Git ve bak" diyordu. Biraz korksa da merakı daha ağır bastı. Zıp zıp zıplayarak ışığın peşinden gitti. Orman gittikçe sessizleşti. Kuş sesleri kesildi. Rüzgar bile durdu. Minik bir anda durdu. Minik'in önünde yosunlarla kaplı eski bir kapı vardı. Kapı çok ilginç görünüyordu. Kapı bir ağacın gövdesine oyulmuş gibiydi. "Bu da ne?" diye fısıldadı Minik. Tam da o anda kapı yavaşça gıcırdayarak açıldı. İçeriden yumuşak bir ses geldi. "Cesur olan içeri girebilir." Minik'in kalbi hızlı hızlı atıyordu. Ama geri dönmek istemedi. Yavaşça içeriye girdi. İçerisi Minik'in düşündüğünden çok farklıydı. Burası küçük bir oda değil, kocaman bir yeraltı bahçesiydi. Parlayan mantarlar, renkli çiçekler ve havada süzülen minik ışık topları vardı. Hepsi çok güzel görünüyordu. Birden karşısına yaşlı bir kaplumbağa çıktı. Kaplumbağanın kabukları altın gibi parlıyordu. "Hoş geldin Minik," dedi kaplumbağa. Minik şaşkınlıkla "Benim adımı nereden biliyorsun?" diye sordu. Kaplumbağa gülümsedi. Bu orman kalbi merakla dolu olan herkesi tanır. Ama merak bazen tehlikeli olabilir. Buraya gelen herkes bir sınavdan geçer. Minik, kaplumbağanın bu sözlerini duyunca açıkçası biraz korktu. "Nasıl bir sınav?" diye sordu. Kaplumbağa başını salladı. "Kaybolmuş bir ışığı bulmalısın. Bu bahçedeki ışıklardan biri diğerlerinden farklı. Eğer onu bulursan evine dönebilirsin. Ama bulamazsan burada kalırsın." Minik derin bir nefes aldı. Etrafına baktı. Her yer ışık doluydu. Hangisi farklı olabilirdi ki? Işıkların yanına yaklaştı. Bazıları mavi, bazıları sarıydı. Ama hepsi çok benziyordu birbirlerine. Bir süre sonra yoruldu. Oturup düşünmeye başladı. "Farklı olan belki de en parlak olan değildir," diye mırıldandı. Gözlerini kapatıp dinledi. O anda çok hafif bir ses duydu. Sanki biri yardım istiyordu. Minik hemen ayağa fırladı. Sesin geldiği yere doğru ilerledi. Bir köşede diğerlerinden daha soluk bir ışık gördü. Bu ışık neredeyse sönmek üzereydi. "İşte bu," dedi Minik. Yavaşça ışığı ellerinin arasına aldı. Işık bir anda parladı ve canlandı. O an bütün bahçe bu ışığın sayesinde parlak parlak ışıklarla doldu. Yeniden canlandı. Kaplumbağa tekrar ortaya çıktı. "Gerçek farkı gördün Minik,"
dedi. En parlak olanı değil, yardıma ihtiyacı olanı seçtin. Bir anda her şey dönmeye başladı. Minik gözlerini kapattı. Gözlerini açtığında ise kendini tekrar ormanın kenarında buldu. Güneş batmak üzereydi. Sanki hiç gitmemiş gibiydi. Ama Minik'in kalbi değişmişti. O günden sonra Minik sadece meraklı değil, aynı zamanda dikkatli ve düşünceli bir tavşan oldu. Artık sadece yeni şeyler keşfetmekle kalmıyor, etrafındaki küçük detayları da fark ediyordu. Ve fısıltı ormanı rüzgar estiğinde sanki Minik'e şöyle diyordu. Gerçek cesaret sadece keşfetmek değil, doğruyu görmektir.